tso kiag nws tuaj coj kiag kuv tus nus na, me nyuam yaus xwb tab sis lawv txawm muab ev kiag tes qaib muab khi kiag ntag. Lawv muab nws khi kiag, thaum no mas nws muaj li 14 xyoos tab sis mob mob laug ces lawv txawm muab nws khi kiag ntawd tes qaib. Lawv kuj muab nws nplawm ob peb nplawg thiab hais tias cas nws xuab tag npaum li ntawd, nws quaj quaj, nws yeej tsis paub dab tsi li. Los mus txog pem tsev ces lawv muab nws khi rau tim kaum tsev, ces lawv txawm nug nws hais tias nws xav li cas nws ho lam muab niam ntxawm deev li ntawd. Ces nws tias nws yeej tsis tau li ntag, hmo ntawd lawv pw mas nws yeej pw nws tsaug zog ib hmos tag kis ntawd ces nws mus sawv suav ntxiab lawm xwb, ho niam ntxawm ev me nyuam lawm xwb mas nws tsis paub. Tab sis niam ntxawm hais tias thaum ib tag hmo ntawd ces nws yeej nce los muab niam ntxawm kov ib lwm ces niam ntxawm nthe ces nws rov qab mus pw lawm. Ces thaum yuav luag kaj ntug ntawd ces nws rov qab los muab niam ntxawm deev mas thaum no mas nws hle ris tag no na, niam ntxawm hais na. Hle ris tag ces cia li los caij kiag niam ntxawm ces haj yog niam ntxawm hnov lawm xwb. Ces niam ntxawm muab nws nti thawb kiag vij voog rau tod ces niam ntxawm cia li sawv tsees ces niam ntxawm muab nws cem cem. Ces tsaus tsaus ntuj ces nws cia li maub tawm nraum zoov lawm mas niam ntxawm tos pom kev ces niam ntxawm thiaj li mus rau nram uas yawg lawv lawm nrad. Ces niag tsov tom ntawd cia li txaj muag ces tsis paub ua cas ces ua txuj mus suav ntxiab lawm xwb no na. Lawv cia li muab kuv tus nus nplawm lauj. Dev tsis muaj dev, xuab tsis muaj xuab xwb ntag, nws quaj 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 hu ntuj qaws tias nws tau deev thiab kom nws tuag mus. Ces thaum no lawv yuav muab nws khi los nws niag me nyuam yaus xwb ces lawv muab nws ntaus ntaus tag, lawv tias twb tsis tau deev ces kav liam. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tias nkawd tsis yuav lawm, tus dev no liam dhau lawm, xuab dhau lawm ces tsis yuav. Lawv muab nws nplawm nplawm tag ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd zuaj nws ob peb nyuag ce khaub ncaws tej me pam khaub khaub hlab pov tseg nraum zoov tag. Seb nws yuav khiav rau ces ntuj twg los yeej meem khiav, nws tsis yuav li lawm ntag, ob tug ntxub dhau lawm. Thaum no kuv tus nus tsis muaj chaw nyob lawm lauj. Lub zej lub zos, ntuj los ntuj, teb li teb, Hmoob li Hmoob, qhua li qhua. Quaj quaj rau tod los tus tod xav tias ntshe tau deev tiag, tus tod muab cem cem. Quaj quaj rau pem los tus pem xav tias ntshe niam ntxawm hais li ntawd ces ntshe muab niam ntxawm deev lawm tiag, tus pem cem cem, quaj quaj rau nrad. Ces muaj ib yim Hmoob Thoj nkawd ib thaj teb nyob rau pog nram kwj ha, ces kuv tus nus txawm mus nkaum rau pog nram kwj ha sab tid. Thaum nws tshaib tshaib plab ces nws los mus xawb lawv tej dib tej taub, xawb tej khoom rau vaj rau tsev noj, noj tag ces rov qab mus pw tim hav zoov lawm. Mas nws twb mus pw tau ntshe ib lub as thiv lawm na, ces hnub ntawd ces lawv mus teb ces lawv txawm mus phoom kuv tus nus mus nkaum rau nrad. Lawv txawm los pem tsev no, ces txawm los hais rau kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd hais tias, kuv tus nus nkaum rau nrad. Ces nkawd tias kav liam puam chawj, tseg nkawd me nyuam lawm, txij hnub nkawd ntiab tawm lawm ces tseg nkawd me nyuam, yuav ciaj yuav tuag li cas los puam chawj. Ces nkawd tsis quav ntsej. Ces thaum kuv niam peb los nyob rau ntawm lub zos no ces kuv niam ho mus zeem tau ib tug viv ncaus thiab, tab sis mas viv ncaus kwv tij xwb, nkawd kuj sib sib hlub kawg. Nws kuj laus lawm, nws kuj hnov hais tias kuv tus nus nyob rau nrad es pheej nkaum nkaum tim hav zoov los ua noj ntawm tsev. Nws hlub hlub ces nws txawm mus nram teb mus nrhiav ob zaug los kuj tsis pom, ces muaj zaum thib peb nws kuj mus ntsib. Nws thiaj mus coj kuv tus me nus los nrog nkawd nyob, nyob tau ntshe li ntawm ib lub hlis ntawd ces nkawd mam li xa xov tuaj mus rau ua kuv txiv yug kuv cov txiv ntxawm thiab cov hlob kom lawv tuaj tos, ces lawv tias hnub thiab hnub, hmo thiab hmo los lawv tsis tuaj tos li lauj, hais tias mam tos los pheej tsis tos li thiab. Twb tau ntshe li ntawm rau lub hlis los mus rau xya lub hlis ntawd ces lawv mam li tuaj tos kuv tus nus mus nrog lawv nyob lawm. Mus nrog lawv nyob los lawv phem phem kawg kiag. Thaum no tej niam ntxawm txiv hlob txhua leej txhua tus lawv yeej tsis hlub kuv tus me nus li. Lawv tseem hnov lub moo qhov hais tias nws deev kuv niam ntxawm uas peb txiv tshiab no tus poj, peb txiv tshiab no tus txiv ntxawm tus poj niam thiab ces cov kwv tij yeej tsis muaj hauv paus hauv ris li. Lawv cia li tias nws mas xuab dhau li lawm xwb, nws tias nws tsis tau deev no los yeej tsis ntseeg li. Peb tuaj mus rau Thaib teb, thaum peb tuaj mus poob rau Yeej Thoj Nam tawg rog tau li ib lub hlis xwb ces kuv tus niam hluas kiag uas koom niam, es thaum kuv niam los yuav txiv tshiab no yug ntawd kuj tau tuag lawm. Peb los nyob rau Thaib teb, yus nco nws npaum li twg los yus nim yog ib leeg me khaub ntxhais ua tsis tau txog twg. Noog tom qab los tsaus ntuj nti, noog pem ntej los pom huab niab, ua txoj kev twg los ua tsis yog. Txawm kuv yuav hlub, txawm kuv yuav nco npaum li cas los kuv yeej tsis muaj lwm txoj hauv kev yuav tos tau nws tuaj li thiab. Tuaj tau tsis ntev ces kuj hnov lawv hais tias tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm uas kuv txiv tshiab no, tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm tos mus nrog nkawd nyob lawm. Ces kuv lub siab kuj sis liam tias kaj siab zog hais tias nws muaj chaw nyob lawm. Tab sis dhau plaws los mus rau ib lub xyoos ntawd tom qab xwb ces hnov kiag lawv hais tuaj hais tias, Ub, tam sim no mas nws tsis tsim txiaj. Mas raws li tus niam ntxawm hais mas nws tau nce chaw pw muab tus niam ntxawm deev, ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsis yuav nws, muab nws thiab tawm lawm na, mas tsis paub tias dua qhov twg lawm. Mas thaum no mas kuv txiv tshiab cem kiag na, kuv txiv tshiab tias twb yeej paub lawm tias niag dev no nws tsis tsim txiaj. Zoo qhov kuv tsis coj tuaj rau Thaib teb, yog kuv tseem coj tuaj rau Thaib teb thiab mas tam sim no ntshe plaub yuav txhom kuv niam, ntshe kuv twb mas kaw lawm los kuj muaj, tej niag dev no tsis yog yus yug ces coj qhia tsis tau. Zoo li no tiag, tau luag pheej hais tias tus qaib ntsuas tau nce puab, tus tuj ntsuas tau yeej ncuab, ces li no ntag lauj. Mas kuv txiv nyom nyom heev li na, thaum no kuv txiv nyom mas mob mob kuv siab heev. Los kuv niam tsis pom qab ua txoj twg, ces dhau los mus tsis ntev thiab kuj hnov hais tias kuv txiv yug kuv cov kwv tij tuaj muab tos lawm. Thaum no kuv txiv cov kwv tij kiag twb yog koom niam koom txiv kiag, lawv tos mus txog los lawv tsis hlub li. Muab pov rau tus tod ib ntus, ho muab pov rau tus pem. Thaum no lawv tsis muaj leej twg kam muab nws hu plig mus ua lawv xeem. Cov kwv tij uas kuv txiv tshiab no cov kwv tij hais tias, raws li nws hais mas hais tias thaum nej yeej tsis muab tus me tub, nej muab tus ntxhais xwb. Ces tam sim no nws mus thiaj tsis coj tus me tub, ces xa tus me tub rov qab rau nej. Tab sis mas kuv txiv cov kwv tij tiag hais tias tsis, thaum nej mus thaum nws tuaj yuav peb tus niam ntxawm tus niam tij no mas yeej muab ob tug me niam tib si nrog rau nws mus lawm, mas nws coj mus ces yeej hu nws plig tag nrho lawm, yeej yog lawv xeem lawm. Ces tsis muaj leej twg kam tso tseem yuav los muab ib tug qaib los ib lub qe hu kuv tus me nyuam rov qab mus ua lawv xeem kiag. Koj los thib rau kuv xwb, kuv los thib rau koj. Thaum no niam pog txiv yawg lawv los lawv tuag lawm tag lawm, tshuav cov kwv tij xwb ces koj los tsis kam yuav, kuv los tsis kam yuav. Mas twb dhau los mus ntev ntev lawm thiab, ces muaj ib co kwv tij uas yog nyob rau ntawm lub zos kiag, kuv tus nus lawv yuav tuaj rau Thaib teb. Ces kuv tus nus txawm hais rau lawv hais tias yog hnub twg lawv tuaj no ces kuv tus nus thov nrog lawv tuaj thiab es tuaj mus raws peb nyob rau Thaib teb. Ces cov ntawd mas paub paub kuv txiv tshiab zoo thiab, ces lawv txawm kaw ib daim kab xev tuaj rau kuv txiv tshiab hais tias ua li cas koj tus me nyuam uas tam sim no los nyob rau ntawm peb lub zos no, mas nws cov kwv tij uas nws niam nws txiv yug nws cov kwv tij mas lawv tsis lees nws li na, lawv tsis kam muab nws hu plig ua lawv xeem li. Yav ntuj thaum ub mas lawv hais tias lawv yeej muab plov meej rau koj tag nrho lawm, es kom koj cia li los tos xwb, yog txhob tus nrad ces kuv twb hu plig rau koj. Kuv tus nus quaj quaj, kuv tus nus tias tsis ua li cas, puam chawj, nws kuj xav tau me ntsis nyiaj mus pab lawm. Ho kuv ces kuv chim chim ces kuv tsis xav ib kis li ntag, lawv hu tuaj rau kuv me ntxhais me ntxhais los kuv yeej tias tsis thab li. Nej tsuas pom thaum kuv zoo lawm xwb, sim neej no kuv tus nus kiag nej twb tsis hlub, es tsam no nej tias pom kuv zoo. Ces ib sim thaum kuv tus nus thiab peb tuaj mus txog Amelikas teb ntuj dav li no, peb yeej tsis tau los mus Nplog teb ib lwm li. Kuj tsis tau txhais tias yus muaj ntxuj tej kwv tej tij thiab, tab sis yus tsis muaj ib tug neej ib tug tsav rau tus qub qab lawm ces txhob rov qab mus mas ntshe yuav tsis muaj leej twg mus rau yus saib, tsis muaj leej twg mus rau yus pom, tsis muaj lub hom phiaj tias yuav mus saib leej twg. Xyov thaum mus txog nram tau moo, lawv hais tias koj mus saib leej twg, ntshe yus twb tsis paub hais tias yuav saib leej twg li thiab. Ntshe rov qab mus pom niam thiab txiv, tej me qub niam riam niam txuas ntshe quaj quaj ces kav liam ua ib siab ces wb ob me nus muag peb cov me niam txiv yeej tsis mus Nplog teb li na. Es chim chim siab lam muab coj los piav piav rau saum huab cua xwb. Niaj hnub nim no mas kuv tseem hlub hlub kuv tus me nus tshaj plaws. Hais tias thaum ntawd kuv cia li muab coj kiag tus me nus ntxaij tuaj lawm es muab nws tso plhuav tseg, es niaj hnub nim no xav txog qhov no thaum twg mas kuv tseem nyob rau txoj kev mob siab heev kawg nkaus li. Es zaj me dab neeg hais tias kuv me nus ntsuag los xaus li no lawm xwb. Niaj hnub nim no ces peb peb me nus muag peb kuj nyob rau Amelikas teb lawm os.